lang.
Naimbag abigat tayo amin kakabsat. Nabuangay ken nang rugi ti pannakaisaknap ti pamati anak Christian 1 iti ili tayo idi 1604 ket naitalek ken Apo Santa Maria Immaculada Concepcion daytoy a pannakaisak kasaba iti pamati. Adda agaro 417 atawen nga agtultuloy tayo akas parokya ani Apo Santa Maria Immaculada Concepcion, tibigbigen tayo a patron ken katalek tayo. Gagem ken tarigagay ti iglesia tayo ditoy Pilipinas, arambakan tayo iti maikalimagasot at awen ti kinakristyano ditoy pagilyan tayo, iti daytoy atawen 2021. Agyaman tayo timbag ken ayat ti Apo. Kastamet nga itangal daw aggibusen ti tawen ni San Jose ket kas paset ti ramrambak ti tawen ni San Jose adda kada tayo dagiti amma ken dagiti daddumapay a lalaki as itatarigagay a mangidaton adda kada tayo dagiti amma ken dagiti daddumapay a lalaki as itatarigagay a mangidaton iti bagida ken Apo Jesus babaen iti panangaywan ni San Jose. Kabayatan tinasantuan a misa dagitoy a lalaki ket agsapata iti sangwanan ni Arsobispo Marlo M. Peralta kas panangbalinda akamkameng iti Men of St. Joseph, Philippines. Agrambak met ti parokya tayo iti naiyalnag a Jubileo parokya iti maika 251 at ti official documents nagbalin tayo a parokya iti 1770. Agyaman tayo iti napalabas, agrambak tayo iti agdama. Manginanama tayo iti masakbayan, madaydayaw ti Apo iti panangibabaet ni Apo Santa Maria Immaculada Concepcion. Tanananon tayo daytoy 251 atawen ti parokya tayo. Tumakder tayo amang pasangbay, ti Apo ti kaadana kadagiti ministro na. Idaulwanida ni Apo Arsobispo ni Most Reverend Marlo M. Peralta Didi. Kantaen tayo ti kanta apang lukat.